Lachisogo. Bangladesh ni Tripura borok, hani Tripura borok, lots of life no simple. Kamung chumung pho wngthok, chanai nwngnai pho wngthok. To imo khe chini wa bapha, chini mama bai papa bolnai. Sobai bwchwlwi kusung kusung khaiwi imono yogwi chakhai thogo. Chwng chiruk phini se je cha ibono. Hello, khulumkha jotono, welcome back to my channel. Tabuk se phung phung bwskango bakhanai kakhanai, susai tabuk satungo phangwi tong. Wow, nobar phai do, ani bakhanai rang do. Jesugo noyong phulung basak khaise ani energy level ekdom different wngwi thango. Tani hinba phulung basadi, aro khe nokha kuchung khai nokha tok khai, ekhe basak dayo nobar akhe phanangjak khai, mane birat. Bo chago i daluni bo kanta mera, kanta mera. Suta dalorok bo mwchang mwchang khai wngkha. Khoi begon rwgwi thwngwi rwi laksu chakhai bo thogo se. Che palai kusa. To mama dung rwgwi kosto khaiwi mamani sobai rok bo thaika. Wngkhai phanok. Gangla dalo kol bwrwi bolmani, kol sak kaisa chui se achio. Imo tabuk dung dung rwkha mwchang rwgwi. Ani ma sago o kok kiya gorjak kaisa wngjak. Omno ta khakdi. Gorjak khaioi kumun khai chani hinba. Aswk je tordok, aswk je tordok kumun wngwi bo madarok phai chai pai khai machaya mamano hinkha khagwi onoi tongdi, onoi tongdi mama tani khaiya. O chini milok takhalai gam khai wngjiya, agi o bosoro se milok gam khai wngjak, bathai bo machakha, dalo bo machakha, bathai se gorjak gorjak khai hampa hamkha. But aswk gam khai bo wngliya milok, imolai thwi paini se wngjak. Kwtwi lugui lugui kisa ektu jotno khai se, tabuk kisa kisa balai wngkha, mama bo dung rwgwi rwkha. Chamago milok dalo, mane milok bathai naiwi dalo se chama o. Mai bo chaya kho, mai ukhiya hinwi chaya kho. Ani sister bai ani mama mai chato. Nature bai aro khe tongmani se age birat suk nangjago. Hambai je je borok ani video no nai tongo, daily vlog rok nai tongo, ano support khai tongo. So nok jotono hambai, chini Bangladesh ni Tripura borok, chini India hani Tripura borok jotono bo lots of love. So ang always simple khai tongni gam manjao. Ani life no simple khai tongnani gam manjao. Kamung chumung pho wngthok, chanai nwngnai pho wngthok. Ani everything ang simple khai se tongni muchungo. O berai tong phaidi, nokbo chini ijang rogo Bangladesh rogo phai tongkhai, Khagrasori district ani nok khai Khagrapur, para khai Khagrapur, ani district khai Khagrasori, so phai tong phaidi, berai tong phaidi, ang bai malai thang phaidi. So ang lai oijang rogo nok kwbangma invite khaio, phaidi, phaidi, phaidi hinai. Ang appreciate khaio nongni inviting no. Abo phaini lai muchungo, but situation omtwi je phainani kisa ektu late wngno, but ang must be ang phai tongno, phai tongnai, phainai. So ani ula tago nong nungwi mango, wa bophang, wa bophang, wa bophang. To ani background wngkha tini. To imo khe chini wa baphang, age o mama bai chwng cherok phini mama bai papa bolnai wa bathai kwrwi de, to o wa bathai no bolmani paiwi to tabuk chini kwbangma, tabuk kom se wngkha, age rok kwbang se tongo, but tabuk kisa wa baphang rok kom wngkha. Mama bai papa rok age bolwi kalai thangmani. O aro buru rok phai biphai kai, mama rok hol phule, paini bo phaio. Bo paikhai aro o tini mungsa swk onusthan rok wngkhai, tini puja tuja rok, tini Saraswati puja rok bo hin, tini Durga puja bo hin, kungsa kungnwi nangkhai, nangwi biphai kaiso mama rok irini hol phule. Tabuk je chini ula tatayo i wa baphang nungnai o area ang yobang video rogo phunui tongjak. To omo khai chini bari, chwng age oro bari rok khai sago, mui kwbangma bo twi sago, mui kwbangma khai sago. But tabuk o khai maliya, kikhai musuk phaio, bera bo dongjak kwrwi kha tolago. Tomni bai musuk rok bo phaio, aro wa baphang kaui, wa baphang balai bai khulum wngkha bisi mai mui hamya, so omni bagwi chwng oro tabuk bari rok bo khaimaya. Chwng nuk saka o se kisa khaiwi ai chamandra khaiwi khai chago. Chamandra. Chamanda. Chamanda ye nama nama. Tani bo mama na khuni. Kok sai tong twi tong twi ani bwkhanai bo ram kha, tabuk lai thangka no mai cha. Tabuk mai chakano mungkha de mukhumu bathai gudak. Mukhumu bathai guduk se. Tabuk mai chakano mukhai mukhumu bathai gudok, sungjak.